Эфирде Дагыстан радиосы. Аьли ногай тилиндеги соьйлесуьвлерди баслаймыз. Оны уйгынлавшы эм юритуьвши журналист Анварбек Култаев. Сонъгы хабарларды беремиз. Дагыстан Республикасынынъ басы Рамазан Абдулатипов республика элинде йорыкты канагатлав бойынша координациялав маслагатынынъ йыйынын оьткерген. Онынъ куьн кезегинде 2014-нши йыл криминаллык аьллердинъ аьли эм 2015-нши йыл ыхтыяр йорыгын эм ямагат коркынышсызлыгын канагатлав бойынша соравы ортага салынып каралган. Куьн кезегинде солай ок терроризмди, экстремизмди эм уголовлык яваплыкты профилактика этуьвде районлардынъ эм калалардынъ ерли оьз-оьзине етекшилик этуьв органларынынъ ортакшылык этуьви де каралган экен. Рамазан Абдулатиповтынъ айтувы бойынша, оьткен йылдынъ тамамы савлайы алып караганда республикада аьллер йорыклы экени, кыянатшылыклардынъ ябысувларыннан гражданларды яклав куьшленген болып шыгады. Оьткен йылдынъ исининъ маьнели тамамы сав йыл бир террористлик акты да болмаган эм йиберилмеген. Ол ыхтыяр саклав органларынынъ абырайы, ямагат белсенлиги оьседи, республикалык эм ерли власть себеп этуьви де сезимли болып коьринеди. Орталыгынынъ баспа службасы билдиретаган кепте, Россиядынъ Илмилер академиясынынъ Дагыстан илми орталыгынынъ кишкей конференция залында саьли куьн ана тилдинъ халклар ара куьнине багысланган болып баспа конференциясы оьткерилген. Ана тилдинъ халклар ара куьни аьдетинше 21-нши февраль куьнинде оьткерилмеге каралады экен. Журналистлердинъ соравларына оьзининъ явабын РАН-нынъ ДНЦ-сынынъ тил, литература эм искусство институтынынъ директоры профессор Магомед Магомедов берген. Онынъ айтувы бойынша, Дагыстан Республикасы еринде ана тилин аяк уьстине салув маьселеси коьтеруьв биринши куьн тувыл эм кезек те тувыл. Аьлиги куьнге коьп санлы баспалар эм миллет тиллеринде телекоьрсетуьвлер барлар. Тек оларды ясуьйкен несиллер яратадылар эм тынълайдылар, карайдылар. Айтпага, Махачкала каласында Махачкала окувшыларынынъ 90 проценти ана тилин билмейдилер экен литературадан. Ата-аналары миграция этилингенлер асыл да йоклар. Аьне сонынъ акында аьли де маьселе турмай болмайды. Эм бизге биргелесип сол заттынъ акында ойлав керек деген. Биз де оьз ягымыздан былай деп косар эдик. Аьлиги куьнлерде Дагыстан тиллери эм дагыстаншылардынъ тиллери деген маьселе де коьплерди тынышсызландырмай болмайды. Эм оларды да айырув керек болар. Сонъгы заманда республика етекшиси де ана тилин оьстируьв эм оьрлендируьв эм ога яс несилдинъ ойын тартув акында аз айтпаган, эм сол зат бизге ойлап карамага амаллар ашады деп айтув да керек. Оннан сонъ ана тилине эм литературасына школаларда эм оьзгере ерлерде дерислер санларын да оьстируьв керек. Юма ишинде бир кере ана тилин окыса, оннан кайдай пайда болмага болар экен? Дагыстан еринде болып оьткен йол кате баьлесининъ тамамында эки ясуьйкен эм бир янъы тувган бала катеден оьлген болып шыгады. Сосы кате баьле Дербент районында Кавказ М-29 трассасынынъ 914-нши шакырымында болыпты экен, Чинар деген авылынынъ касында. Алды кере этилинген токтастырувларга коьре, ВАЗ-2199 маркалы автомашинады айдавшы айдавын йойган эм онынъ автомобили Toyota RAV4-ке урынган болган экен. Алган яраларыннан эки ясуьйкен эм бир янъы тувган сабий еринде оьлген. Ава аьллери калай болаяк экен? Сонынъ акында да аьли айтып озбага суьемиз. Коьресиз бе, аявлы йолдаслар, ногайларда билмей айтпаган, кыстынъ бир куьнин Кудай оьзи бермесин деп. Кыс кыслыгын этпей болмайды. Буьгуьн ава аьли булытлы, уьйкен болмаган кар явмага амаллы болып калады. Куьндиз ава сувыклыгы 3 градус, кеште болса сувыклык 5 градуска дейим етпеге амаллы болаяк. Дымкыллык 93 процентке етип барады. Елдинъ куьшлилиги секундада 6 метрге етпеге амаллы. Онынъ эсуьви сырт беттен. Куьн коьзининъ тувувы 6 саьат 44 дакыйкада болган эм онъувы болса 17 саьат 24 дакыйкада болмага керек. Йолларда бузлавык, тайыскак, соны ман айтпага суьемиз: коьп юрмеге шалыспанъыз, саклык тутынъыз. Тенъизде сувдынъ йылылыгы аьли 2 градус йылы болып турады. Биз сонъгы хабарларды бердик.